Shalom, good evening. This is TV7 Israel News, broadcast to you from Jerusalem. And in today's top stories, after 507 days of political limbo, Israel's 35th government in Jerusalem is officially formed. Unidentified aircraft reportedly struck an Iranian proxy base in the rural Deir Azul governorate of Syria near the border with Iraq. China's ambassador to Israel, Du Wei, has been found dead in his official residence in Tel Aviv. After 507 days of political limbo, which included three taxing elections and a magnified projection of deep-rooted divisions within Israel's diverse society, the 35th government in Jerusalem was finally sworn in yesterday, heralding a new juncture for the Jewish state. Following the ceremony, which included a necessary vote of confidence by the Israeli parliament, or Knesset in Hebrew, the once again Israeli premier Benjamin Netanyahu addressed a plenum, during which he raised a prayer for the success of his newly formed coalition, which faces numerous and constant challenges. חברי הכנסת, מעל במה זו, אני נושא תפילה להצלחתנו. משימות חשובות לפתחנו. באחדות ובשיתוף פעולה, יכול נוכל להן. בעברנו הקדום, עמדנו בצמתים שבהם יד איש הייתה באחיו. שילמנו על כך, וכל מי שמכיר את תולדות ישראל יודע עד כמה הדבר נכון, שילמנו על כך מחיר איום ונורא. אני רוצה להאמין שהפקנו את הלקחים הדרושים. Among the long list of topics which Prime Minister Netanyahu talked about in his 27-minute speech, he seized the opportunity to brush off numerous deceiving reports about his true intentions vis-à-vis asserting Jerusalem's sovereignty over large parts of the West Bank, which include the Jordan Valley and the biblical districts of Judea and Samaria. הרי כל נושא הריבונות עומד על הפרק רק בגלל שפעלתי אישית, לקדם אותו במשך שלוש שנים תמימות בגלוי ולא בגלוי. בין היתר דנתי בכך עם מזכיר המדינה של ארצות הברית מייק פומפאו בשבוע שעבר. Among other leaders who addressed the plenum, the new Israeli opposition leader, former blue and white co-chairperson Yair Lapid, condemned the newly established Israeli government, which he insisted is rooted in cheap opportunism and dishonesty, rather than unity, which it will never attain. אחדות אמיתית היא אחות מבאקה אל גרבייה, שבזמן ניתוח מעבירה מלקחיים למתמחה מראשון לציון ששרת בגבעתי. שמעביר אותם לכירורג שעלה מרוסיה, שמציל את חייו של ניצול שואה שלחם במלחמת ששת הימים. זו אחדות בחיים האמיתיים. צוות של אנשים שיש להם משימה משותפת, שאוהבים ומאמינים אחד בשני. הישראלים המופלאים האלה הם כל מה שהממשלה הזו לא תהיה לעולם. Following the swearing-in ceremony, the first official meeting of the newly established National Unity Government was held outside of the parliament's main hall, during which the former political partner of opposition leader Yair Lapid, the newly appointed alternate prime minister and defense minister Benny Gantz, highlighted the severity of the situation in Israel, which triggered his decision to join Premier Benjamin Netanyahu's government. בעולם נורמלי, כשהייתי מדבר איתכם על סדר עדיפויות, הייתי מתחיל בחינוך, עובר ממנו לתשתיות הלאומיות של המדינה, ממשיך בשלטון חוק וביטחון פנים שכל אחד יכול לחיות פה בצורה מכובדת, עובר למדיניות רווחה הוגנת ובכללה רווחה ושירותי בריאות, ומסיים בביטחון שהוא סוג של מכנה משותף לכל הצרכים שלנו. אבל אנחנו חיים בתקופה לא נורמלית, ובעודנו צריכים לפקוח עין ביטחונית בכל אחת מהזירות, אנחנו נמצאים בפני משבר בריאותי עם השלכות כלכליות והשלכות חברתיות שתעקובנה להשלכות הכלכליות, ועוד לא ממש התחלנו להרגיש אותן. זה יגיע, וככל שימשך הזמן יש לנו יותר ויותר מה לעשות.
Prime Minister Netanyahu, for his part, listed the five main tasks which the government aims to tackle, the first of which aims to combat the corona crisis. המשימה הראשונה היא משימת הקורונה בצד הבריאותי. אין לנו מושג אם לא יקרה כאן מה שקרה בשפעת הספרדית. אף אחד לא יודע בעולם. אנשים מתנבאים במקומות מסוימים זה יורד, במקומות אחרים זה עולה. כאן בארץ זה יורד יפה מאוד. אבל הנגיף פה, כל עוד הנגיף פה ואין חיסון, הנגיף יכול לחזור בצורה גיאומטרית בין לילה. זה לא קרה בין לילה ב-1918, זה לקח שנה, אבל זה חזר בעוצמה גדולה. בשפעת הספרדית מתו עשרות מיליון, כנראה קרוב ל-100 מיליון, מתוך אוכלוסייה עולמית של 1.5 מיליארד. הנגיף הזה, בהתהוותו הנוכחית, איננו קטלני כל כך, אבל הוא קטלני. Netanyahu further warned that unless the so-called corona routine is kept in a vigilant manner, the consequences of a second wave may produce far more devastating results, as was the case some 100 years ago when the Spanish flu claimed the lives of close to 100 million people. זה שנצלחנו למנוע את זה, זה לא אומר שנצליח למנוע את זה אם זה יפרוץ עוד פעם ולא נקיים את שגרת הקורונה. שגרת הקורונה כרגע עד הודעה החדשה יכולה להימשך הרבה זמן, אני לא רוצה אפילו להגיד כמה זמן. אני מקווה שימצאו חיסון מוקדם, כולל אצלנו, אבל הערכה ריאלית אומרת שזה לא יהיה כל כך מהיר, ואני מקווה, הלוואי שאתבדה, הלוואי שאתבדה. Among the other tasks that this government will prioritize, which include dealing with the economic and social consequences of the corona crisis, Jerusalem's plan to assert its sovereignty over parts of the West Bank and working to avert global efforts to delegitimize the Jewish state by means of international institutions, Netanyahu also emphasized the continued and unyielding efforts to thwart the Islamic Republic's malign activities. היא מנסה ומתקדמת כל הזמן לניסיון להשגת נשק גרעיני, ואנחנו נדון על כך כמובן בקבינט, כמו גם הניסיונות שלה להתבסס באיראן, בסוריה, אנחנו נלחמים בכך כל העת. Meanwhile, in Israel's northern neighbor Syria, unidentified aircraft reportedly struck an Iranian proxy base in the rural Deir ez-Zor governorate, which is situated in the eastern part of the war-torn country. According to sources that were quoted by the Syrian Observatory for Human Rights, the aircraft targeted Maizeleh base in the Abul Kamal countryside near the Syrian border with Iraq, which is under the control of Iranian forces and militias under the Islamic Republic's control. According to the report, at least 7 Iranian-backed militiamen were killed and significant destruction was caused to infrastructure. Furthermore, the death toll is expected to rise because of a large number of militiamen who reportedly sustained critical injuries. It is important to mention that the Syrian Observatory highlighted the fact that the attack, which the report vaguely attributed to Israel, came a few days after the 47th Brigade, which is manned by Iranian-funded militiamen, were deployed to reinforce the targeted area. While TV7 was able to verify the reported reinforcement of the Iranian proxies in the area, our sources in Syria did not immediately confirm nor deny the reported bombardment. Separately, the IDF spokesperson's unit did not confirm nor deny its alleged involvement either. Turning now to the Iranian capital, Tehran, where the senior aide of the Iranian Foreign Minister for Special Political Affairs, Ali Ashghar Kaji, held a meeting with the Syrian ambassador to the Islamic Republic, Adnan Mahmoud, during which the Tehran official reaffirmed his country's support for Damascus. According to an Iranian Foreign Ministry statement, Kaji highlighted the support of his country to Syria and its war against terrorism and the maintenance of strategic cooperation between Iran, Syria, and Russia in this area. Ambassador Mahmoud, for his part, highlighted the strategic relations between Syria and Iran and reaffirmed the importance of continuing coordination and consultation between the two countries at the bilateral and regional level. Turning now to the Israeli city of Tel Aviv, where China's ambassador to Israel, Du Huey, was found dead in his official residence. Police informed TV7 that an Israeli ambulance was called to remove the Chinese diplomat's body from the scene, where police have reportedly launched an investigation into the circumstances of his death. According to domestic reports, initial indications were that the Chinese ambassador died in his sleep of natural causes.
中国驻以色列大使杜伟不幸于 5月17日在特拉维夫去世。 初步诊断杜大使因身体健康原因意外去世，具体还需进一步核实。我们对杜大使的不幸逝世表示深切哀悼，向其家人表示诚挚慰问。外交部正在尽力做好相关善后工作。 Thank you for watching us. As part of TV7's Global Prayer Initiative, I would like to encourage you to join myself and the team here in Jerusalem to pray today for the salvation and peace of the people of Iran, alongside our ongoing prayers, of course, for the peace of Jerusalem, the peace and salvation of Israel, as well as for all those who are impacted by the corona contagion worldwide. I'm Jonathan Hassan. Have an Erev Tov and Shavua Tov, and we will see you again tomorrow at the same time.